Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Yang saya hormati semua ahli jawatan kuasa masjid Jami' Bandar, Syekh Hasbullah Tahiri, kemudian tuan-tuan para hadirin yang hadir pada malam ini, ya. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, maka Allah Subhanahu wa taala masih panjangkan umur kita lagi. Allah Subhanahu wa taala masih sampaikan kita di satu bulan yang mulia sebelum datang bulan yang mulia juga, yaitu bulan Sa'ban dan bulan Ramadan. Sekarang kita berada di bulan Rajab, ya. Bulan Rajab yang selalu kita berdoa memohon pada Allah minta diberkati, ya. Kita berdoa kepada Allah minta diberkati di bulan Rajab, Sa'ban, dan disampaikan kita pada bulan Ramadan al-Mubarak yang mulia itu, ya. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'ban wa balighna Ramadan. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan dan saya dipanjangkan umur, kita semua sampai ke satu bulan lagi di bulan yang amat mulia, yaitu bulan Ramadan. Sekarang kita berada di bulan Rajab. Bulan Rajab ini pun salah satu di antara bulan yang suci dan mulia, dan juga bulan yang dikatakan bulan haram. Kenapa dikatakan bulan haram? Karena di bulan ini umat Islam dilarang berperang, ya, berperang. Di zaman Rasulullah dahulu dan para sahabat telah Rasulullah dan para sahabat serta juga orang-orang kafir Quraisy ketika itu telah membuat satu gencatan senjata bahawa tidak ada peperangan di bulan haram ini. Ada 4 bulan, ya, yang suci yang diharamkan berperang. Yang pertama bulan Zulkaidah, yang kedua bulan Zulhijjah, yang ketiga bulan Muharram, dan yang keempat bulan Rajab. Umat Islam sama sekali dilarang untuk menumpahkan darah ketika ini, kecuali menumpahkan darah ketika bulan Zulhijjah, tapi bukan peperangan, tapi sembelih korban. Itu lain cerita, ya. Kadang-kadang kita dengar di grup WhatsApp, bilangnya mari kita semua berperang, siapkan parang tajam-tajam, siapkan kapak tajam-tajam, kita pergi berperang. Kita pun suspend, ingatkan perang betul-betul rupanya perang sembelih binatang korban. InsyaAllah, ya. Jadi tuan-tuan, malam ini kita sambung lagi, yaitu pengajian kita dalam kitab ini, kitab Penawar Bagi Hati karangan Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Indonesia Al-Mandili. Ya, kita sambung lagi, yaitu pasal yang ke-6 dan ke-7 pada menyatakan 2 tangan dan 2 kaki. Pengarang kitab mengatakan tentang 2 tangan dan 2 kaki yang Allah anugerahkan nikmat ini kepada kita. Tuan-tuan semua ada 2 tangan dan ada 2 kaki. Tidak ada di sini yang ada 3 tangan, 4 tangan, 5 tangan. Yang ada pun yang kita nampak bukan manusia, patung lah. Patung sembahan ada satu bangsa tu kan, banyak tangannya. Masya Allah, ya. Tapi Allah anugerahkan kita cuma 2 tangan dan 2 kaki. Ketahui olehmu bahawasanya Allah Ta'ala menjadikan ia bagi engkau akan 2 tangan dan 2 kaki kerana beberapa manfaat yang bangsa akhirat dan bangsa dunia. Allah jadikan kita nikmat 2 tangan dan 2 kaki ini ada manfaatnya untuk bangsa akhirat, artinya untuk meraih pahala di akhirat dan untuk kehidupan kita di dunia ini. Itu maksudnya.
Maka adapun segala manfaat akhirat, maka mengerjakan engkau dengan keempat-empatnya akan segala pekerjaan kebajikan. Nanti bangsa akhirat maknanya bangsa ataupun satu perbuatan yang kita dapat pahala. Di antaranya kata pengarang kitab ini, kata ulama ini, yaitu seperti kita berjalan kepada masjid. Kita gunakan dua kaki untuk berjalan kepada masjid dan kepada tempat belajar ilmu dan yang memberi manfaat, dan berjalan kepada tempat peperangan fi sabilillah. Ini zaman dahululah ya, para sahabat gunakan, Allah anugerahkan kedua kaki dan tangan untuk pergi berperang jihad fi sabilillah. So itu para sahabat, perjuangan mereka subhanallah, masya Allah, hebat ya, berjuang hingga ke darah titisan yang terakhir ya, melawan kafir Quraisy dalam keadaan tidak cukup senjata, dalam keadaan tidak ramai, tetapi kekuatan iman mereka itu masya Allah hebat. Sebab itu umat Islam menang dalam peperangan Badar ya, melawan tentera kafir musyrikin yang begitu banyak sekali. Tapi tentera Islam 313 orang itu Allah bantu ya, Allah bantu dengan Allah turunkan malaikat-malaikatnya membantu peperangan umat Islam ketika itu. Akhirnya umat Islam menerima kemenangan. Kenapa dapat bantuan? Kerana takwa mereka. Takwa mereka. Allah bantu umat Islam ini, tuan-tuan. Allah bantu kita umat Islam ini atas dasar takwa. Allah bantu orang kafir atas dasar kekuatan lahir, quwwah. Quwwah itu arti kekuatan lahir. Umat Islam dibantu Allah atas dasar takwa yang kuat. Takwa yang sebenar-benar takwa kepada Allah, Allah akan bantu. Lau anna ahlal qura amanu wa taqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardh, kata Allah dalam Al-Quran. Jika penduduk kampung itu benar-benar beriman dan bertakwa kepada Allah, niscaya kami, yakni Allah, akan turunkan berkat dari langit dan bumi. Benar-benar beriman dan bertakwa. Makna bertakwa ini untuk kita mudah faham adalah selalu imam-imam, khatib-khatib di mimbar, mayyattaqillah, dan selalu bertakwa kita kepada Allah. Yang di belakang-belakang ia enggik tapi tunduk begini, khusyuk kan, mengantuk. Yang di belakang-belakang tu kita baca khutbah kita nampak dengar tapi khusyuk. Kita sangka baiklah, bukan tidur tapi khusyuk kan. Selepas selesai baca khutbah, dia tanya kawannya, kau sedarkah tadi? Kenapa? Cepat juga kan baca khutbah tadi. Sebab dia tidur, dia rasa dia tidur. Cepatnya baca khutbah. Sebab ketika khatib assalamualaikum, dia pun terus mengantuk. Ketika sudah qamat baru kita bangun. Ini memang cepat. Ini bukan di sinilah, di tempat lain, pengalaman-pengalaman kita kan. Jadi artinya Allah bantu umat Islam atas dasar takwa. Maknanya takwa ini mengerjakan segala perintah Allah yang wajib. Yang wajib semua kerjakan. Apa yang wajib? Sembahyang, puasa, zakat, haji jika mampu. Tak mampu tidak wajib, mampu wajib. Ya. Kemudian meninggalkan segala perkara yang haram yang Allah tegak. Apa dia? Seperti meninggalkan solat, itu haram. Mengumpat, berzina, membohong, berjudi dan lain-lain lagi itu haram. Tinggalkan semua itu, kerjakan yang fardu, orang itu bertakwa. Tinggalkan semua yang haram, kerjakan yang fardu, itulah orang takwa. Bertakwa kepada Allah, mentaati kepada Allah. Lagi-lagilah makin meningkat takwanya kalau ditambah dengan amal soleh, amal-amal yang sunat, yang wajib sembahyang 5 waktu tak tinggal, tambah lagi dengan perbuatan-perbuatan sunat, solat-solat sunat seperti solat sunat tahajud, ba'diyah, qabliyah dan lain-lain lagi. Ditambah itu, tuan-tuan, lagi cantik takwanya. Kenapa? Pasal ini saya sentuh sikit, pasal solat ni. Kenapa tuan-tuan? Selalu kita katakan bahawa termasuk saya lah, di akhir zaman ni susah kita untuk khusyuk dalam salat. Memang susah kerana kejadian akhir zaman ya, banyak pelanduk-pelanduk jalan di bandar. Yang faham-faham, yang tidak faham sebut terus terang tidak bagus. Kalau boleh dimakan, disembelih, tidak apa, ini ditengok saja. Jadi terbawa-bawa dalam sembahyang. Masya Allah, pelanduknya putih. Susah. Sekarang kalau mau cari pelanduk, tidak pergi piutan, di bandar banyak. Ini contoh-contoh. Jadi akhirnya kita sembahyang, sukar kita nak khusyuk, itu satu. Kemudian masalah kehidupan kita.
Macam-macam kita ingat masalah kehidupan, masalah kerja, masalah keluarga, masalah isteri. Tadi di rumah isteri baru marah kita, bang, abang malamnya yang balik liwat, jaga bang. Yalah. Jadi terpikir-pikir tu, sukar untuk khusyuk. Jadi kata para ulama, sembahyang fardu yang tidak khusyuk hendaklah ditampal dengan sembahyang sunat. Ba'diyah, qabliyah, tahajud, hajat dan lain-lain tu tampal. Kerana di titian Siratul Mustaqim besok, yang kedua Allah tanya, kita menyeberang titian Siratul Mustaqim ni, yang kedua Allah tanya selepas akidah adalah solat. Kita menyeberang titian Siratul Mustaqim, selepas ditanya kamu Islam bukan? Islam. Akidah apa? Ahlussunnah wal Jamaah. Alhamdulillah, jalan terus. Titian Siratul Mustaqim ni selalu kita cerita, tuan-tuan pun tahu panjangnya, Masya Allah. Kata para alim ulama, 15.000 tahun perjalanan, 5.000 tahun mendatar, 5.000 tahun naik, 5.000 tahun turun, 15.000 tahun perjalanan. Disitulah ada roblok-roblok, yang mana roblok ni malaikat yang tulus, ikhlas, yang berani, yang tidak berbohong, yang tidak ada rasuah. Malaikat tidak rasuah. Malaikat, tolonglah malaikat, kenapa aku tidak solat? Ni ada ni, tidak ada rasuah-rasuah di sana. Tidak, malaikat tidak perlukan apa-apa, duit kah, apakah sogokan-sogokan, tidak. Kalau di bumi ini, Masya Allah, paham-paham lah kan? Tak perlu cerita, paham-paham masing-masing lah. Yang ada lebih senang, yang miskin kesian. Jadi ceritanya di tiang Siratul Mustaqim ini ditanya yang kedua tentang solat. Malaikat tanya, bagaimana solat kamu? Maka dikiralah solat fardu kita. Tiba-tiba ketika dikira solat fardu, banyak yang kosong, tidak khusyuk. Sembahyang sah-sah, tetapi tidak khusyuk, ya. Banyak yang kosong. Maka kata malaikat, cuba lihat apakah orang ini ada melakukan amalan-amalan solat sunat. Coba lihat. Bila dilihat banyak amalan sunatnya, alhamdulillah. Solat tarawihnya di bulan Ramadan tak tinggal. Solat tarawih, asal bulan Ramadan tarawih full, bukan 8 rakaat, 20 rakaat. Mencari dia masjid yang 20 rakaat. Bila masjid ni kata masjid jami berapa? 8. Enggaklah, aku cari masjid yang 20. Hebat dia, 20 rakaat, Masya Allah. Lepas tu malam sembahyang tahajud, sembahyang witir, sembahyang duha, sembahyang hajat, sembahyang sunat tasbih. Tuan-tuan tahu ke sembahyang sunat tasbih kelebihannya? Semua tahu kan? Kalau tahu tak payah cerita. Kelebihan sunat tasbih ni, Masya Allah, ya, hebat. Kelebihan sunat tasbih ni, orang yang mengamalkan sunat tasbih setengah jam baru habis. Kalau betul-betul berdiri setengah jam, kadang-kadang sampai 40 minit begitu, lebih kurang lah, ya. Kelebihan salat sunat tasbih ini, Masya Allah. Jadi sembahyang ini dikira oleh malaikat, ditengoknya, oh alhamdulillah banyak, ditampallah solat kita yang cacat, yang tidak khusyuk, yang lalai, tampal-tampal, selamat. Kata malaikat, alhamdulillah kamu selamat, jalan lagi kita sampai ke kantorah. Kata ulama, kantorah yang ke-7, ya. 7 kantorah kita ditanya, 7 roblok, 7 persoalan di titian Siratul Mustaqim. Itu nanti kita cerita kemudian lah. Malam ni kita bab ini, nanti kalau cerita itu tidak terjalan bab ini. Pernah sudah saya kuliahkan, saya rasa di sini, tentang 7 kantorah di titian Siratul Mustaqim. Okey, kemudian kaki juga digunakan untuk berjalan, untuk menziarahi atau menghubung silaturahim dan lainnya, segala ibadah yang dikerjakan, ya, 2 kaki ini. Kemudian kaki dan tangan juga seperti menghilangkan yang mungkar dengan tangan dan menulis akan ilmu yang berjabat tangan dengan orang yang soleh dan yang lain daripada segala ibadat yang dikerjakan dengan 2 tangan. Ini bahasa kitab lah. Maknanya begini, dengan 2 tangan ini, kalau kita ada ilmu pengetahuan, maka kita pun karang satu buku kitab, satu buku, kan, dengan 2 tangan, ya. Kemudian dengan 2 kaki kita menziarahi, ya, sahabat-sahabat Islam, silaturahim. Kemudian kita apa-apa kemungkaran, kan, kita cegah dia. Contohlah, tiba-tiba ada orang budak-budak bergaduh tepi jalan, kita pun kata, budak-budak jangan bergaduh. Kita pun lerahikan dia, jangan gaduh, adik, baliklah, ya. Janganlah siapa menang siapa salah, balik. Jangan kita pula yang ikut, kita lagi ikut, habis. Jangan. Begitu juga
kaki, ya. Kemudian kita bersalam-salam dengan orang-orang yang saleh dan juga alim ulama. Para alim ulama ni, ya, alim ulama yang salihi, yang alim ulama yang mengamalkan ilmunya, alim ulama yang amilin, berkat sebenarnya. Kita salam dia untuk ambil keberkatan, sebab mereka ni orang yang alim, ya, yang alim, yang berilmu, kemudian yang saleh. Bukan senang tuan-tuan di akhir zaman ni untuk dapatkan ulama, bukan senang. Sebab banyak para alim ulama sudah wafat, sudah meninggal dunia. Banyak. Di antara tanda kiamat itu ialah Allah tarik ataupun Allah angkat ilmu daripada para alim ulama dengan meninggalnya alim ulama. Allah angkat ilmu itu dengan meninggalnya para alim ulama. Banyaklah, ya. Jadi yang ada pun tidak ramai sekarang ni. Kemudian dia kata, dan adapun segala manfaat dunia, maka iaitu berusaha dengan dua tangan dan dua kaki itu pada mencari harta benda yang halal, dan segala tujuan engkau dan memelihara engkau dengan dia daripada mudarat, seperti lari dengan kaki. Kita gunakan kaki ini untuk kita mengelak daripada mudarat. Seperti kita masuk kautan, tiba-tiba ada harimau, kan? Kita pun lari daripada harimau. Ada singa, lari kita. Bayangkan kalau tidak ada kaki. Ada harimau, kita kesenyum siap, mau apa macam mana? Kau tidak kaki kah kalau harimau? Jarang, mau tidak ada kaki kau ni. Nah, apa boleh buat kata harimau? Ngam, habis. Tengok hikmah Allah jadikan kaki, lari. Kemudian contoh yang seperti di Indonesia, ya, yang apa tu gempa bumi, kan, gunung berapi, meletup, sempat lari kerana ada kaki, tapi kesian satu makcik itu, sebab dia lumpuh, dia tidak boleh lari, kesian, meninggal dunia dalam keadaan gunung berapi meletup di Indonesia. Banyak terjadi, ya. Ini di antara nikmat Allah jadikan kaki ini. Kemudian hendaklah kita, kata ulama ini, bersyukur nikmat kaki dan nikmat tangan ini, bahawa engkau pakai dan keduanya pada segala taat, dan engkau pelihara keduanya daripada tiap-tiap maksiat. Ini kita gunakan tangan ini untuk bersedekah. Contoh, kita ada kelebihan duit, maka gunakan tangan untuk bersedekah, ya. Kemana-manalah, orang fakir, miskin ke, masjid ke, apakah. Jadi tentang sedekah ni yang ada tangan ni, saya nak ceritalah. Ini cerita berlaku di zaman Bani Israel dahulu. Cerita ini berlaku di zaman Bani Israel. Ada seorang kaya yang mempunyai seorang anak perempuan ataupun anak gadis yang cantik jelita. Tapi bapa budak ini kedekut sangat. Istilahnya kalau distilahkan kedekut tahi hidung apa, masin kah? Allah alam, kita pun tidak pernah rasa, ini cuma istilah. Kedekut sangat. Jadi tiba-tiba ada orang miskin datang ke rumahnya, mengetuk pintu minta sedekah. Orang miskin, tuan, tolong tuan, lapar tuan, tolong tuan, bagilah aku sedikit sedekah. Jadi anaknya ni kesian, kan, anak kesian, dibaginya sebungkus roti kepada fakir miskin tu, orang miskin tu. Anak gadis kesian. Tiba-tiba bila bapaknya tahu dia membagi sedekah sama fakir miskin, dimarahnya anaknya. Bukan setakat dimarahnya, dipukulnya, bahkan diputung tangan anaknya yang sebelah kanan. Masya Allah, diputungnya. Kejam betul bapaknya ni. Orang kaya, anak bagi roti, semua orang diputungnya tangan, kudung terus. Menangislah budak perempuan tu, gadis tu meraup kesakitan, tapi tidak mati. Sembuh juga pelan-pelan lah, tangan kudungnya sembuh. Tapi dengan kuasa Allah, dengan takdir Allah, meninggal bapaknya. Meninggal dalam keadaan miskin dan hina. Jatuh miskin orang. Meninggal bapaknya ni, pertama sekali mereka jatuh miskin tiba-tiba. Sebab Allah bagi nikmat kekayaan, tidak mensyukuri. La in syakartum la azidannakum, la in kafartum inna azabi lasyadid. Habis akhirnya diangkat rezekinya, menjadi miskin, jadi sakit, meninggal. Maka tinggallah anaknya ni keseorangan. Ibunya sudah meninggal dunia, anak tunggal. Akhirnya anak ni bila ayahnya sudah miskin, dialah pula yang meminta sedekah ke rumah-rumah orang, kesian. Dialah minta sedekah, tapi dengan tangan kodong, ditutup tangan ni. Tutup pakai baju panjang, tutup, minta sedekah ke rumah-rumah orang, begitu. Akhirnya dinampak dia oleh seorang wanita yang mempunyai anak laki-laki, yang mana si ibu ini sudah lama menyuruh anaknya untuk mendirikan rumah tangga, anak bujang laki-lakinya. Sudah cukup syarat, ada kerja, sudah berumur, sudah cukup syarat untuk kahwin.
Tapi anaknya memilih, tidak mau mak, tidak mau. Mak kata ini, tidak mau mak. Satu masa, bila budak perempuan ni datang ke rumah diorang nak minta sedekah, mamanya tengok, ish, cantik perempuan ni. Memang cantik sebab dia orang kaya. Cantik, putih apa semua. Tapi dia tutup tangan lah gitu kan. Dia kata, nak, mari nak naik ke rumah. Dikasih makan, kasih minum. Dia kata, nak, beginilah. Boleh kau tinggal di rumah? Kenapa? Aku tertarik dengan kamu. Aku cadangkan kamu ini menjadi isteri anakku, calon isteri anakku. Setujukah? Perempuan ini diam saja. Balik anak bujang laki-laki itu, nak, ibu telah mendapat calon istrimu yang cantik. Kalau kamu tengok, tengoklah. Maka anaknya pun selepas balik dari kerja, tengok, terpikat anaknya. Terpikat. Selama ini ibunya sudah bawa perempuan macam-macam, tidak terpikat. Dengan ini dia terpikat sebab cantik. Bekas orang kaya juga. Maka diaturlah majlis perkahwinan. Anak ni dipakaikan pakaian seperti orang yang kahwin lah, cantik kan, menambah kecantikan lagi perempuan ni. Sebab asalnya pun dia anak orang kaya, menambah kecantikan. Tetapi yang si suami ini tidak tahu yang tangannya kudung. Tidak tahu ni. Kahwin, sudah kahwin-kahwin, sudah akad nikah. Pendek cerita, diorang pun makanlah, bukan pengantin baru makan. Tapi yang si suaminya heran, bila time makan, istrinya makan dengan tangan kiri. Begitu. Suaminya pun kata, di hati suaminya kata, ini sebab dia ni peminta sedekah kan, tidak ada adab sebenarnya. Peminta sedekah memang tidak ada adab, makan pakai tangan kiri. Balik-balik makan tangan kiri. Akhirnya suami tidak tahan, ditegur. Dia kata, yang dalam agama Islam hendaklah kita makan pakai tangan kanan. Sunat pakai tangan kanan, jangan tangan kiri. Sebab suami tidak tahu kan. Tapi isteri tidak peduli. Sebab tangannya mana boleh kan? Dia sembunyikan tangannya ni. Tidak dia peduli, dia makan juga. Sekali lagi suami dia kata, makanlah dengan tangan kanan. Itu sunnah Nabi, ajaran Islam kita makan tangan kanan, bukan tangan kiri. Perempuan ni dia sebenarnya dengar, tapi dia takut kan? Takut suaminya marah sebab dia kudung. Dan ibunya pun tidak bagi tahu kepada anaknya bahawa istrinya ni kudung tangannya. Dengan izin Allah. Tengok. Ini akibat sedekah. Akibat sedekah dengan izin Allah, dengan kuasa Allah, terdengar suara malaikat. Yang perempuan ini dengar. Suami tidak. Kata malaikat, hulurkanlah tanganmu. Sesungguhnya Allah telah gantikan tanganmu kudung itu kerana sedekahmu sebungkus roti kepada fakir miskin. Allah tumbuhkan balik tanganmu seperti sedia kala. Subhanallah. Maka dia pun tengok begini, dia makan. Sebelum dia makan, dia tengok terkejut, tapi dia pura-pura biasalah dengan depan suami. Dia pun makan. Barulah suami tersenyum. Dia kata, yang begitulah makan yang terbaik mengikut ajaran Islam. Akhirnya kehidupan mereka bahagia. Kenapa tuan-tuan? Berkat sedekah. Ini ditulis dalam kitab. Dia sedekah ikhlas. Bukan apa ikhlas, tapi bapaknya yang jahat, putung tangannya, kedekut betul. Subhanallah. Ya. Itu satu. Kedua, saya nak bawa kisah lagi, sejarah. Sebab ini kita cerita sekarang ni pasal tangan dan kaki kan. Kita nak ceritakan satu sejarah, kisah benar juga di zaman Sayyidina Umar Al-Khattab. Zaman Sayyidina Umar Al-Khattab. Tadi di zaman Bani Israel, ini zaman Sayyidina Umar Al-Khattab. Dalam sejarah menceritakan bahawa ketika pemerintahan Sayyidina Umar Al-Khattab, maka berlakulah kemarau yang panjang. Kemarau panas, menyebabkan kekurangan makanan dan kekurangan minuman, dan banyak peternakan yang mati, dan banyak tanam-tanaman yang mati. Sayyidina Umar ni pemimpin, Amirul Mukminin, adalah seorang pemimpin yang soleh dan bertakwa. Bertakwa, hebat dia ni. Dia adalah pemimpin yang paling adil, hebat Sayyidina Umar ni. Maka dia bawalah dia punya pengikut, ya, pengikut dan sahabatnya samalah. Dia pengikut, dia ni walaupun itu pengikut, tetapi dia anggap sahabat. Contohlah kalau Sayyidina Umar itu menteri, ada dia punya apa, setiausaha tu kan, dia anggap itu sahabat, bukan pekerjanya. Sayyidina Umar anggap itu sahabat, walaupun itu pekerja Sayyidina Umar. Maka Sayyidina Umar bawa berjalan ketika malam, jalan mengelilingi tempat kawasan pemerintahannya. Sekitar kawasan pemerintahan Sayyidina Umar dia bawa berjalan, pusing-pusing. Tiba-tiba dia dengar suara budak menangis. Ada 2-3 orang menangis, tangisan yang menyenyatkan hati. Maka orang pun datang. Dia kata, Aslam, kita datang ke pondok itu untuk kita tengok kenapa budak itu menangis. Dari kejauhan dia nampak seorang ibu tengah memasak. Seorang ibu tengah memasak. Maka kata Sayyidina Umar, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bolehkah saya mendekati? Dia kata boleh.
Ibu, saya mau tanya, kenapa anak kamu menangis? Apakah dia sakit? Kata ibu ni, wahai tuan, anak saya bukan sakit, tapi dia kelaparan. Daripada pagi kami belum dapat makan. Daripada pagi anak saya belum dapat makan ni. Jadi saya suruh anak saya berpuasa. Saya beritahu nanti petang kemungkinan kalau dapat rezeki kita akan makan. Dia suruh dia puasa. Sampai ke maghrib sudah azan tidak dapat makanan. Jadi kata Sayyidina Umar, apa yang kau masak? Dia kata, lihatlah. Bila Sayyidina Umar lihat, Masya Allah, ibu tu tengah memasak batu. Masak batu dalam kuali. Masak batu. Kenapa kau masak batu? Kata Sayyidina Umar. Sebab kata ibu tu supaya anakku ingat aku tengah masak. Jadi anakku menunggu-nunggu sampai tertidur. Tapi akhirnya anakku tidak tertidur juga kena kelaparan. Sudah habis waktu maghrib, sudah malam, masih belum ada makanan. Mana boleh tidur? Sudah tidak makan. Menangis Sayyidina Umar. Menangis Sayyidina Umar. Kata ibu tu, wahai tuan, inilah kejahatan Sayyidina Umar. Dia tidak tahu itu Sayyidina Umar. Inilah kejahatan Sayyidina Umar. Dia tidak lihat aku. Aku rakyatnya, aku orang bawah, dia tidak tengok. Inilah kejahatan Sayyidina Umar. Maka Sayyidina Umar menangis. Dia kata, ibu, tunggu sebentar ya. Maka Sayyidina Umar dengan Aslam pergi ke Baitul Mal, ambil satu guni gandum. Satu guni gandum itu diangkat oleh Aslam pakai kedua tangannya. Kata Sayyidina Umar, jangan kau angkat Aslam, aku yang akan angkat. Kamu Amirul Mukminin, jangan. Contohlah, saya tahu saya dengan menteri. Kamu menteri, jangan menteri. Mana boleh menteri kan? Jangan, dia kata Sayyidina Umar. Sebab besok yang dituntut bukan kamu, aku yang dituntut. Bagaimana aku nak jawab kepada Allah dengan tangan dan kakiku masih ada ni? Bagaimana aku nak jawab? Sebab Sayyidina Umar, dia ambil satu gun itu, dipikulnya sendiri dengan Aslam di sana. Kemudian ibu, ini ada gandum, ibu gembira. Kemudian Sayyidina Umar masakkan gandum itu. Masak, sudah masak. Katanya, wahai ibu, bangunkan anakmu, ibu, bangunkan. Ibu bangun ibunya pun gembira, menangis-nangis, panggil anaknya semua datang. Nak, mari nak, ada orang baik ni nak. Alangkah baiknya kalaulah kamu ni jadi khalifah. Alangkah baiknya kamu daripada Sayyidina Umar. Padahal itu Sayyidina Umar, dia tidak tahu. Alangkah baiknya kamu daripada Sayyidina Umar kalau kamulah jadi khalifah. Subhanallah. Kata Sayyidina Umar, ibu cakap baik-baik, nanti besok ibu datang ke pejabat Baitul Mal, ambil lagi makanan ya. Jumpa dengan saya di sana. Ibu dia okeylah. Maka besok paginya setelah makan semua anak gembira tu, ibunya pun pergi ke tempat Baitul Mal, tempat Sayyidina Umar. Jadi dia pun bertanya, mana Amirul Mukminin Sayyidina Umar? Orang pun bercakap, tu alangkah terkejutnya ibu ni bila tengok orang yang semalam itu, ya Allah, yang datang membawa itulah Sayyidina Umar. Dia pun menangis minta maaf, wahai Tuhan, menggeletar badannya, ampun, minta maaf, aku sudah terkasar bahasa kepada kamu, aku ingat kamu bukan Sayyidina Umar, tolong ampunkan aku. Kata Sayyidina Umar, wahai ibu, jangan sedih, sesungguhnya akulah yang patut minta ampun dan minta maaf kepadamu. Kerana engkau rakyatku, aku tidak tengok engkau. Kasuhat sesuatu engkau besok, bagaimana aku nak jawab di akhirat? Maafkan aku ibu. Berlakulah peristiwa yang sedih, yang kata orang di akhir zaman susah mau cari, susah masih seperti Sayyidina Umar. Inilah sebab itu dalam pemerintahan Sayyidina Umar 2/3 dunia tunduk dengan Sayyidina Umar. Hebatnya Sayyidina Umar ni. Datang orang Rom, tentara Rom datang menjumpa raja. Sebab tentara Rom anggap Sayyidina Umar ni raja, dianggap raja. Dia kata, wahai kaum muslimin, mana raja kamu? Ini utusan dari tentara Rom, mana raja kamu? Sangka utusan tentara Rom, Sayyidina Umar ni raja, duduk di singgasana kan, duduk begini, aku raja, dia begitu. Tapi kata sahabat, wahai utusan Rom, kamu tahu kan di mana raja kami? Mau? Mari, dibawa ke padang pasir. Sayyidina Umar tidur di bawah pokok, di bawah pokok di atas padang pasir. Subhanallah. Kata tentara, ini bukan raja kamu kan? Bukan raja kamu ni. Inilah raja kami. Terduduk tentara berlutut. Alangkah hebatnya raja kamu, dia kata. Dia tidur sendirian di padang pasir tanpa ada bodyguard yang mengelilinginya. Tidak ada bodyguard. Kalau raja kami keluar dari istana, beratus bodyguard ikut. Pemimpin kamu tidak ada bodyguard, satu-satu orang tidur di atas padang pasir. Dia kata, bayangkanlah Sayyidina Umar, subhanallah. Ini Sayyidina Umar setelah dia jadi Islam. Yang sebelum jadi Islam tu, tuan-tuan pun tahu kan, ke waktu zaman jahiliyah, Masya Allah, Sayyidina Umar ni, ya Allah, zaman jahiliyahnya, saya nak cerita sikit lah.
Sayyidina Umar zaman jahiliyah kan, dia ni di antara laki-laki yang kejam. Mereka ni Sayyidina Umar, Abu Jahal, ya, dan lain-lain yang pembesar Abu Sufyan dan sebagainya ni, mereka ni masing-masing tunjuk hebat. Kau hebat kah? Hebat. Kau hebat kah? Hebat. Okey, kalau kau hebat, kau bunuh anakmu sendiri. Sebab zaman itu anak perempuan ni dianggap anak hina, anak laki-laki mulia. Lahir perempuan dibunuh. Jadi Sayyidina Umar ni ada anak kecil sekitar umur dalam 6-7 tahun lah, perempuan. Mendengar cabaran begitu, Sayyidina Umar kan, dia ni pantang dicabar, dibawanya anak ke padang pasir. Nak, mari nak ke padang pasir, kita nak main-main nak. Sampai padang pasir, Sayyidina Umar pun gali lubang di padang pasir. Anaknya pun ikut. Ayah, untuk apa ayah ni? Lubang ni ayah. Gali sejak, gali. Sampai sudah dalam lubang tu, Sayyidina Umar angkat anaknya masuk ke lubang tu. Kemudian timus anaknya kata, ayah, jahatnya ayah, tolong ayah, jahatnya. Sayyidina Umar tak peduli. Tiada pun balas kasihan di hatinya. Anaknya menangis sampai tertimbus meninggal dunia di situ. Sayyidina Umar ni. Kemudian dia ni ahli gusti. Di Mekah tu tidak ada yang boleh kalahkan dia, gusti. Kecuali satu saja yang boleh kalahkan dia. Tapi yang satu ni pun sudah masuk Islam juga, ya. Khalid Al-Walid pernah kalahkan dia sekali. Khalid Al-Walid adalah pemimpin perang Islam dan sudah masuk Islam. Sebelum itu belum masuk Islam, dia dapat kalahkan Sayyidina Umar sekali. Ya. Jadi satu masa, pendek cerita, Sayyidina Umar ni menangis. Sudah dia masuk Islam, sudah bertobat, sudah jadi orang baik di depan Rasulullah. Kan Rasulullah masuk Islam kau depan Rasulullah. Pancaran nur Rasulullah tu, pancaran mukjizat Nabi itu masuk ke hati Sayyidina Umar. Menangis Sayyidina Umar, menangis siang malam. Sahabat bertanya, wahai Umar, kenapa engkau sekejap menangis, kejap kau ketawa, kejap menangis, kejap kau ketawa, macam orang gila. Nampak kalau orang duduk di tangga menangis, begitu, macam orang gila. Inilah yang Sayyidina Umar cerita. Dia kata yang pertama, dia menangis kerana mengenangkan anaknya itu yang dia bunuh itu. Dia menangis. Yang kedua, dia ketawa itu kerana di zaman jahiliyah, jahil kan, jahiliyah itu jahil, diorang sambal Tuhan gunakan patung. Tapi Sayyidina Umar ni dia buat Tuhannya menggunakan gandum. Orang buat batu-batu, dia gandum. Diciptanya Tuhannya membentuk seperti lembaga lah, lembaga, ada tangan, ada kaki, ada kepala, ada mata, ada hidung, macam manusia. Disembahnya, tapi dibuat dari gandum dan kurma dicampur. Ketika peperangan, dibawanya Tuhannya itu. Dan ketika dia rasa lapar, diambilnya tangan telinga Tuhannya, dimakannya. Habis itu lapar lagi, diambilnya hidung Tuhannya, makannya. Lapar lagi, diambil tangan Tuhannya. Lapar lagi, dibuat kaki. Lasas, habis Tuhanku, aku makan. Itu sebabnya dia ketawa. Dia kata, ya Allah, burunya aku. Adakah Tuhan dimakan? Ketawa dia. Aku makan Tuhanku bilang zaman jahiliyah. Sebab dia waktu itu belum ada hidayah dan petunjuk. Dapat hidayah di antara orang yang paling bertakwa selain pada Sayyidina Abu Bakar lah. Sayyidina Abu Bakar nombor 1, nombor 1. Sayyidina Umar nombor 2. Sahabat Nabi yang paling bertakwa. Hingga kan Sayyidina Umar ni kalau di jalan satu lorong, kan? Di satu lorong, syaitan tak berani jalan di lorong itu. Tercium aura Sayyidina Umar, syaitan lari. Bahkan Sayyidina Umar pernah berlawan dengan jin ifrit. Ketika Sayyidina Umar berjalan satu tempat di padang pasir bersama sahabat, dihadang oleh jin ifrit. Sayyidina Umar dia berani. Dia kata, wahai jin, kenapa kamu hadang kami? Kalau kau berani, kata jin, berlawan kita. Berlawan, menang Sayyidina Umar sekali. Hingga kan Sayyidina Umar kata, aku pegang tangan jin tu, ni dalam hadis ni, kata Sayyidina Umar, aku pegang tangan jin tu seperti kakinya, seperti kaki anjing. Tangannya seperti tangan anjing. Kata Sayyidina Umar, wahai jin, apakah kamu jin yang paling kuat? Kata jin ifrit, aku lah yang paling kuat. Kata jin tu, aku nak puas hati, aku sudah kalah sekali, kita lawan sekali lagi. Lawan sekali, kalah lagi itu 2 kali. Akhirnya jin tu mengalah dan lari. Sebab itulah Sayyidina Umar ditakuti oleh makhluk zahir dan makhluk batin. Zahir manusia takut, batin alam gaib syaitan dan jin. Dulu ketika Rasulullah berdakwah menyampaikan Islam, sahabat-sahabat sebelum Sayyidina Umar masuk tak berani untuk ke tengah masyarakat. Contohlah kita di sini, ini contoh Islam. Di bawah tu bukan Islam, dia tahu orang bukan Islam, dia bunuh. Dia ada yang berani ke bawah. Haji pun tak berani, takut dibunuh kan.
Tapi ketika Sayyidina Umar ada, kata Sayyidina Umar, ya Rasulullah, izinkan aku menzahirkan Islam ini di tengah masyarakat. Datang Sayyidina Umar di tengah-tengah Mekah tu, tempat orang ramai itu, kemudian berkata, wahai kaum musyrikin kafir Quraisy, siapakah yang berani, siapakah yang ingin anaknya menjadi yatim piatu, jumpa aku. Siapakah yang ingin istrinya menjadi janda-janda, jumpa aku. Tidak ada satu orang pun yang berani jumpa Sayyidina Umar. Sebab Sayyidina Umar ni kalau berlawan satu orang, dia boleh lawan 10. Satunya ni 10 orang sekali planting. Hebatnya. Bagaimana badannya, wallahu a'lam. Tapi tulis dalam kitab memang gagah, perkasa lah Sayyidina Umar. Tinggi orangnya, tinggi. Dia dengan Khalid ibn Walid sama-sama tinggi. Kalau dia menaik kuda tu, kakinya sampai ke tanah. Besar Sayyidina Umar. Sebab itu kata Nabi, kalau ada Nabi selepas aku, kata Nabi Muhammad dalam hadis, andai kata ada Nabi selepasku, maka Sayyidina Umar akan jadi Nabi. Masya Allah, ya. Kehebatan orang-orang dulu, tuan-tuan. Jadi artinya itulah, kita gunakanlah tangan dan kaki kita untuk ke jalan kebaikan. Moga-moga tangan dan kaki yang Allah bagi pada kita ini kita syukuri, dan Allah tambah nikmat, Allah tambah nikmat lagi, Allah tambah nikmat. Ya, di antara nikmat yang kita tak sedar sebenarnya, kita boleh bertasbih, berzikir. Ya, itu nikmat. Bayangkanlah kalau kita tidak ada tangan, macam mana kita pegang tasbih. Ya, Masya Allah, ya, kita syukur. Jadi cukup setakat itu untuk kuliah pada malam ni. Yang benar datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang salah dan silap tentulah datang daripada kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Saya mohon ampun dan maaf sekiranya terkasar bahasa, tersilap kata. Ya, sama-sama kita sudahi dengan membaca doa tasbih kifarah dan suratul As. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.